Falam kan tung ding salnak ding ah hin sumpai maw a thupi sawn, vanzam kahnak a thupi sawn timi kha nangmah in na hmuh dan ah iangmi si kan ṭul sawn, a thupi sawn. Number 2 nak ah khuapi hi a lak lam maw a har sawn, a tun ding salnak a har sawn timi kha in hlawm thei pei maw? Aw, si pakhatnak i in sutmi kha Falam hi MJ in ti kan lak suak ti kha cu mipi pawl hi kan hmuhmi si i, MJ lai ah ziang ruangah va nasa tukin vanzam a ra. A bik tak cun vanzam kahnak kan nei lo ruangah khan in zawm tai si ko. Hi pawl hi ziang hman nei lo ruangah Y-12 khal nuam teten si an zam. Y-8 an ti cun E-20 an ti cumi pawl khal nuam khi niam te caan um, a sang caan um. Voikhat hrawng ralkap pawl nih an vun kap i a kiangkap hrawng kap theimi hriamhrei in maw? Amah cu va ngah lo nain kap ti hrawng vun theih le a thaisun tipsun hrawng cu sang takpi in a zam i cuvek dinhmun khi a si tikah vanzam kapnak hi cu kan ṭul, kan ṭul. Cu ziangah tile cu kan mipi pawl an um tik khalah himi hi tu nasa tak in cun a vanzam lam hi a lungchung hrih lo tikah cui vanzam kahnak pawl kan tlang le mual ah hmun hnih hmun thum hrawng ah maw khi a rak sau theinak hrawng ah kan vun ret i kan vun kap si pei cu kan kap thlak e kap thlak lo e ti hna hman in kan vun kapnak kan vun nei kan vun kap si khan cun tu vekin a ra ding hi cu ka zum lo. Ziangahtile tu i do awknak dang khi na KIA lam i an do awkmi khuapi pawl ah siseh, cun AA lam i an do awkmi pawl khal ah siseh, vanzam hi an feh maw tile cu an feh ko, taih lei in an feh ko, sang pipi in maw? Sinain kanmah tluk in Y-8 le Y-12 le E-20 hi an zam ngam ding ka zum lo. A bik cu jet fighter nih in kap tikah amah a target hi pakhatkhat i sim ṭul. Pakhatkhat i target i sim ṭul tikah Y-8, E-20 pawl nih an rak zingzoi hmaisa. An rak zingzoi hmaisa i hitawk cu a si ko ding, hitawk cu cumi pawl an um ko ding, hitawk cu minung kan hmu, cu tiin anmah ihsin khatin jet fighter pawl kha target pekmi an si tiin ka ruat. A si khal a si ko. Cumi a si tikah khami kin ṭhauh li yin pawl kha nuam teten jet fighter tlukin a rang lo tikah khami pawl kha rak iang lo tiin rak chingchauh thei sehla cu jet fighter tla kha target kha thei lo pin khan a um ding i a ra khal hi a dem deuh ko lo ding maw timi hi ka zum. Curuangah himi kan chingchauh theinak hi cu kan mipi pawl hmailam ah an rak lut ding khal a si le cu kan ṭul. Atu fang hrang lawng ah si loin maw? Kan mipi pawl hi hnangam tein hitawk i kan duhthusam bangin Falam khuapi ah ret in an um tik hrang khalah kan ṭul timi kha vanzam lam thawn cun pehpar awk sehla ti. Cule khuapi pakhat hi a lak maw, a kilkhawi a har ti si le cu tu hi kan hmuh cio vek hi si ko. Kanmah hitawk i Laitlang ah kanmah Falampi lawng kha ralkap nih nasa takin in do dingin, lak tum dingin tuṭum ah minung a thawng te ka ti pei cu ti, sitcawng pahnih in an rat tikah a har nasa ol lo. Falampi kan kilkhawi dingah siseh, cun khuapi dang khal siseh, kan lak tik hnakin a kilkhawi hi nasa tein a har ko ding. Mah belte pakhat i si i ti rallam i a danglam theimi lala cu ṭuanpi pawl tu alliance tivek pawl tla tu kan nei cio hnai tikah kanmah CNO khal in ṭha takin maw, cumi pawl in nasa takin khuapi anmah le khuapi pi cio kha hmun tampi in an vun lak a si ahcun a kilkhawi kha a dem deuh ding. I cumi tikah a bang awk thei lo ban te ti ka hmuh dan cu ti. Atu fang i kan dinhmun ahcun kan kilkhawi hi kan ralkap pawl hi an har awk nasa ko. A sum le pai zong in khal siseh tampi a ṭul, cun cerek khal tampi a ṭul, cun nunnak khal tu kan theih zo vekin kan liam rero bet. Khuapi kan lah lai tla nunnak kan liam, tu kan kilkhawi lai tla nunnak kan liam. Mah belte si i mi tu i ka sim vekin khuapi dang pawl tla ti hmun hmun khat tein a thla in maw lak cio ve hai in rak tum hai siseh le cu a dem deuh nasa ding i, cun alliance sawn kham dan tla kha tampi a um ding tikah a tizia deuh ding ti kha ka hmuh dan si.